Zapalmy nasze świece, które staną się ofiarą i świadectwem naszych magicznych działań, dekretu oczyszczenia rodu. Ja, urodzona, jestem najcudowniejszą iskierką wszechświata. Jestem jego częścią i pulsuję w jego rytmie. Jam jest integralną częścią mojego rodu i składam się z jego małych istnień. Wielbię was i błogosławię wam, moi przodkowie, w każdej chwili mojego życia. Składam wam ofiarę z płomienia tej świecy i żywię nadzieję, że przyjmiecie ją z radością. Pozwólcie, że wezmę z mojego rodu wszystko to, co dobre, co mnie wzmacnia, co dodaje mi mocy. Niech wasza dobra energia, wasza stara wiedza wspiera mnie na każdym możliwym poziomie. Niech matki rodu mojego stoją murem za moimi plecami, chroniąc mnie i opiekując się mną. Niech ojcowie rodu mego stoją murem za moimi plecami, chroniąc mnie, opiekując się mną, dodając mi sił w każdym działaniu. Tu i teraz odcinam się od wszelkich negatywnych obciążeń rodowych po linii matek i linii ojców, a pozostawiam przy sobie jedynie ich cnoty i dobre czyny. Od tego momentu wszystko, co jest dla mnie złe, a było udziałem mojego rodu, nie ma nade mną władzy. Tu i teraz wymywam wszelkie klątwy, uroki, złorzeczenia, nienawiści, złe działania magiczne, świadome lub nieświadome, śluby ubóstwa i czystości, przysięgi zakonne i inne złożone wbrew woli bądź z wolą, wszelkie zabójstwa, morderstwa i skrytobójstwa. Czyszczę linie rodowe ze spętań, przymuszeń, zakazów i nakazów, z myślokształtów, wampirów i manipulacji. Wymywam zdrady, nieudane związki, blokady, straty, bolesne porzucenia i zerwania. Odcinam trudne porody, aborcje, dziecięce śmierci. Pozbywam się traum związkowych i niemożliwości zajść w ciążę i rodzenia zdrowych dzieci. Wyrzucam niespełnione miłości, mezalianse, bolesne relacje międzyludzkie i rodzinne, maltretowania, zmuszania, gwałty, ucieczki, porzucenia, przedwczesne śmierci, walki o majątki. Odcinam najazdy, porwania, uprowadzenia, głód, ubóstwo, zwodzenie. Wyrzucam biedę, straty majątków, niesprawiedliwe podziały, walki bratobójcze, kłamstwa, oszustwa, straty wojenne, wysiedlenia, żale, bankructwa. Niweluję lenistwo, niemożności, ułomności, niechęci, hazard, nałogi, uzależnienia. Oczyszczam choroby i ich dziedziczenie na każdym możliwym poziomie. Wymywam wojny, tragedie i lęki. Przyjmuję z rodu tylko to, co służy mojemu szczęściu i mojej wielkości. Tak się dzieje, a więc tak jest. Dziękuję wam, moi kochani, po trzykroć wam dziękuję. Na oczyszczenie naszych rodów naszą energię kieruję. Możemy zgasić naszą świecę po to, by zapalić ją jutro.